Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awalnyo kalam dibaco, puji syukur kito ucapkan kapado Tuhan Malikul Alam nan manggorakkan hati jo pikiran, manuangkan paham dalam raso. Niat di angan nan lah lamo, cinto di ati lah bamusim, barulah kini manjadi nyato. Kok salawat batumpang salam Nabi Muhammad junjuangan kito, umpamo lampu nan tagantuang, torang nan labiah manorangi kapado kito nan basamo. Lain nan daripado itu, pihak di badan diri ambo di ukotu iko kini, ampunlah ambo dek niniak mamak pangulu nan godang basa batuah, dianjuang tinggi di amba godang, tangkeh katian di dalam nagori, pucuak undang di dalam kampuang. Nan baumpamo kayu godang di tangah koto, baurek limbago matan, bapucuak cewang ka langik, badahan cupak jo gantang, barantiang barinco balabeh, babungo rimbun di adat, babuah kato nan bona. Buliah baselo di batangnyo, dapek basanda di ureknyo. Gantuangan cupak nan duo, partamo cupak usoli, kaduo cupak buatan. Taruih kapado Bila Maulana jo Tuangku, manti jo dubalang, sarato pagawai adat, arif jo bijaksano. Tahu di rantiang nan ka mancucuak, tahu di dahan nan ka maimpok, baati suci bamuko janiah. Ulun bukilek lah bakolam, bulan lah sangkap 30. Ulun diliek lah takalam, raso lah tibo di dalam tubuah. Taruih kapado nan mudo pambimbiang dunia, aso tarontang duo sudah, baati suci bamuko janiah, copek kaki ringan tangan, copek kaki tak panaruah, ringan tangan tak pamocah. Iyo juo kapado bundo kanduang, limpapeh rumah nan godang, amban puro biliak nan dalam, hiasan dalam nagari, kok iduik tompek baniat, mati tompek banazar, unduang-unduang ka Madinah, payuang panji ka sarugo. Ha, kamudian dunsanak kasadonyo, nan ditanai dek tanah, nan dilingkuang dek langik, dalam imbauan ambo juo. Mungkin indak kito baandai-andai bona, tumbilang bukan manggulampai, tumbilang mangali panguburan, bukan mambilang tandonyo pandai, tumbilang mambilang untuak dipasambahkan. Jadi, pambahasan ambo kini adalah berkaitan jo hukum. Ha. Mako, secaro etikanya, ha, adabnya, kito harus tahu ataupun kenal a itu hukum. Mako, secaro global, hukum tu adolah kumpulan aturan, aturan yang mengikat seseorang, kemudian aturan itu kalau dilanggar ado sanksi. Nah, mako itulah dinamakan hukum. Kalau syarak itu adolah kumpulan hukum Islam. Nah, mako ado sangsinyo. Nah, di situlah pengertian hukum secara umum. Mako kemudian kini kito bahas itu hukum secara global, mako bisa dibagi duo. Nah, mako yang pertamo adolah hukum tu ado di dunia, sudah itu hukum ko di akhirat. Nah, kalau hukumnyo di dunia, itu ado pulo secaro tompek berlakunyo dibagi pulo kapado tigo. Ha, ado namonyo beko hukum adat, ado beko namonyo hukum negara, undang-undang, kemudian ado beko namonyo hukum syarak, hukum agama. Ha, itu secaro singkek sajo kito bahas hari kini. Mako, kalau beko hukum adat, inyo akan membahas kebiasaan yang dilazimkan, yang dilakukan berulang-ulang di setiap lingkungan manusia. Contohnyo, kito di Minangkabau, dilakukan itu baulang-ulang, contoh, pasambahan makan, bapituah, kemudian manjapuik marapulai, itu kan dilazimkan, nah, dibiasokan. Mako, itu manjadi aturan, ado kaidah-kaidah tertentu. Itulah yang namonyo hukum adat. Jikok dilanggar, iko sangsinyo. Kalau hukum adat, nan biaso, sangsinyo ndak terlalu berat. Nah, mungkin ado yang dibuang sepanjang adat dan lain-lain. Cuma, sanksi hukum adat ko adolah satiok mato nan mamandang. Contohnyo, awak naiak ka rumah urang indak babaso-basi, ataupun naiak ka rumah urang indak baco assalamualaikum, sudah itu tibo di rumah urang, mato lia, tengok-tengok ka lain. Itu hukum dampaknyo ka awak adolah satiok mato nan mamandang. Beko urang bacarito, tengoklah si anu tu, kalau inyo kalua, inyo model itu. Kalau inyo duduak di lapau, inyo model itu. Mako, satiok mato nan mamandang lah sangsinyo ka awak. Nah, buruak pandangan urang bagi awak. Mako, itu sanksi hukum adat. Baa pulo sanksi hukumnyo negara? Kalau adat punyo mato nan mamandang, mako negara ko punyo undang-undang. Banyak yurisprudensi, putusan hakim dan lain sebagainya. Itulah yang mengatur kito dalam tatanan hidup bernegara. Kemudian dalam adat baitu pulo. Kemudian yang terakhir, kalau di, apo, di dunia, kito diatur namonyo hukum syarak, hukum baragamo ko porolu. Nah, karano bak kecek urang, ka ladang mambao ladiang, lukolah pao kaduonyo. Adat jo syarak di Minangkabau ko, bak aua jo tobiang, sanda basanda kaduonyo, kan bitu kecek urang. Jadi harus tapakai, syarak tabao, adat kito pakai. Nah, mako di situlah inyo komplit dikecek urang. Ado adat, ado negara, ado syarak. Mako jikok lah lulus wak di itu, mako bisa di akhirat beko hukumnyo. Itulah namonyo hari pertimbangan nantinyo. Kalau lah sesuai beko yang sesuai syarak, wak kojoan, mudah-mudahan nak masuak sarugo. Itulah hukum yang paling sebenarnyo isuak. Itulah seadil-adilnyo hukum. Nah, kemudian, kalau di Minangkabau ado pulo hukum nan ompek. Mungkin pambagian hukum ko dibagi kepado sifatnyo ataupun yang melekat pado hukum itu sendiri. Contohnyo, dibagi ompek tu, hukum tu berdasarkan ilmu. Baa hukum berdasarkan ilmu tu? Urang yang berilmu tu pastinyo dihukum beko. Contohnyo, kini ambo tahu pantangan pangulu tu indak buliah mairik boruak. Dengan ilmu dari urang itu ambo tahu, mako ambo dihukum oleh ilmu itu. Tentu ambo ndak akan malanggar. Itulah kiro-kiro. Kemudian, contohnyo ciek lai, ambo di lalu lintas harus pakai SIM. Ado urang mangecek ka ambo harus pakai SIM. Berarti ilmu untuk awak, berarti awak dihukum dek ilmu itu. Nah, itu hukum berdasarkan ilmu. Kemudian hukum tu ado nomor duo, berdasarkan sumpah. Seandainya awak baduo cekcok, nah, kemudian atau bagaduah, ataupun bajanji, kemudian basumpah, mako itu dijadikan hukum. Nyo kan akan memiliki efek beko, seandainya itu dilanggar, mako itu termasuk hukum berdasarkan sumpah. Kemudian yang ketigo, hukum tu berdasarkan kurenah. Kurenah tu fi'il, perbuatan. Mako beko awak seandainyo malanggar, ataupun perbuatan awak kok muluik ko salah kato, kaki salah langkah, kok tidorong bao manurun, tatukiak bao mandaki, kok salah kakok, salah awai, ndak tahu di rantiang nan ka manyucuak, ndak tahu pulo di dahan nan ka maimpok, mako perbuatan awak salah, awak dapek hukuman. Nah, itu yang ketigo. Kemudian yang terakhir adalah hukum tu berdasarkan perdamaian. Nah, jiko seandainyo urang nan bacokak cako, lah ado kato damai di antaro keduonyo, ataupun suami istri lah damai contohnyo beko, ndak jadi bacorai, mako ado hukum sinan, mako inyo berhak mengelola rumah tangganya dengan baik. Mako ado akibat hukum, ado pulo sebab hukum tu. Nah, mungkin banyak pembagian ataupun pembahasan kito di siko, mungkin ndak bisa ambo jolehkan banyak-banyak. Soalnyo ilmu ambo tu ndak pulo banyak. Nyampang kok bakato ambo di nan tidak, malu tatumpah bakeh ambo, arang tacoreng pado koniang. Kok bakato ambo di nan bona, lai tarocak di limbago, batenggek di pusako, sonang ati kito kasadonyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.